La nieve no cayó esa noche, pero el bosque amaneció cubierto por un polvo blanco que no era nieve. Era harina derramada por manos temblorosas, un rastro que se deshacía al respirar, una promesa blanda en medio del frío. Desde la orilla del pueblo llegó un aviso que nadie quiso oír. Seguir ese rastro no llevaría a comida, llevaría a un silencio que no perdona. Contanos desde dónde y a qué hora escuchás. Deja que la voz te guíe. Sumergite en la historia y seguí si querés más relatos así. Todo comenzó cuando la escasez apretó como una mano en la garganta. El padre caminó con el hermano y la hermana hasta la línea donde los árboles vuelven el aire más denso, más viejo, y les pidió buscar leña mientras juntaba valor para no volver. El bosque recibió a los tres, pero solo dos escucharon su respiración. El hermano soltó migas en el sendero, migas duras como cuentas, confiando en que la vuelta sería fácil. La hermana guardó en el bolsillo una piedra lisa, por si algo pedía un precio. Pasó una bandada de pájaros, oscura y baja, y el rastro se volvió un juego ajeno. Cuando el sol cayó detrás de las ramas, la leña era poca y la distancia enorme. El viento traía palabras que no eran del padre, golpes sin voz entre los troncos. La fogata no prendió. Las migas ya no existían. Y, en la penumbra, dos sombras pequeñas entendieron el plan sin oírlo. El bosque cerró la boca. Y con ese cierre, algo abrió los ojos. Caminaron hasta que los pies dejaron de avisar dolor y solo fueron peso. El hambre no era un vacío, era una orden constante que torcía el rumbo, que prometía alivio a cambio de perderse. Hambre. Así sonó en la cabeza de ambos, crujiente y repetida. La hermana contó pasos para no caer en la desesperación. El hermano encontró una vara y marcó el suelo como si dibujara un mapa secreto. Cada marca, una posibilidad de regreso. Cada marca, una esperanza que el rocío borró en minutos. El olor llegó primero. Dulce como fruta caliente, pesado como humo detenido. No era normal en ese bosque de savia amarga y hojas húmedas. Era un llamado. Siguieron esa línea invisible, sorteando raíces, escuchando a la noche recitar un mantra de insectos. El aire cambió de temperatura. El silencio también. El claro apareció de golpe, en un corte seco que parecía diseñado. La casa estaba allí, anclada como un trofeo. Sus muros brillaban a la luz débil, no como metal, no como piedra, sino como un cristal tostado. Había líneas brillantes que recordaban caramelo endurecido, vetas que parecían derretirse y detenerse al mismo tiempo. El techo parecía pan trenzado, pero no olía a pan, olía a algo que prometía pan. La puerta estaba apenas abierta. Detrás una sombra quieta, paciente, midiendo la respiración ajena. El hermano dio un paso, la hermana lo detuvo con la mano. Adentro, algo supo que ya no tenía que esperar. Entraron porque el frío afuera tenía dientes y adentro había calor. No calor humano, calor de horno. Sobre la mesa, platos dispuestos con precisión. Fruta intacta en estación imposible, agua que no temblaba pese al pulso de la tierra. No había sonidos de casa, solo el leve rumor de algo que respira cuando nadie mira. La hermana calculó distancias, la ventana más cercana, el cuchillo más alcanzable, la puerta trasera, si existía. El hermano tocó el borde de un tarro y la superficie pegajosa le devolvió un hilo brillante que no se cortó, una baba dulce que no dejó ir su dedo. El clic fue pequeño, pero definitivo. Un hierro se deslizó en alguna parte. La puerta se cerró sin hacer viento.
El suelo, bajo los platos, se volvió blando como resina tibia, invitando a quedarse. La casa cambió de forma con un crujido mínimo, como una garganta acomodándose antes de tragar. La vieron cuando la luz se inclinó. Una mujer vieja, más vieja que el bosque, con ojos pálidos que no miraban y nariz que discutía con el aire. No habló, no hizo falta. El bastón golpeó una vez y el sonido fue una llave. El hermano terminó dentro de una jaula que cayó del techo como si siempre hubiera estado ahí. La hermana quedó libre, pero amarrada por esa baba de azúcar que no terminaba de soltar. La anciana olió el miedo como si fuera pan recién horneado. Se acercó al horno, lo abrió. Adentro no había fuego, adentro había luz. Una luz que no calentaba, una luz que recordaba dientes. La boca del horno se quedó abierta, esperando. Las horas en esa casa no eran horas, eran vueltas de una rueda vieja, chasquidos previsibles que se repetían sin avanzar. La anciana estaba atenta a cada respiración, contaba sin contar, probaba sin probar. Su mano pasaba por los barrotes, midiendo distancia entre hueso y hueso, calculando futuros que no dejan huellas. El hermano fingía debilidad con la precisión de quien aprendió a sobrevivir mirando. La hermana caminó bordeando la sala, como quien mide el tamaño de una bestia dormida. Cada pared tenía marcas de uñas, algunas viejas, otras recientes. El techo tenía ganchos. El suelo, dibujos con azúcar, mapas de rutas que llevaban siempre al mismo punto. El horno volvió a abrirse solo. Esta vez hubo calor. El aire cambió de olor, menos dulce, más áspero. La anciana señaló con el bastón hacia el interior. No usó palabras. No necesitó. La intención se entendió como se entiende la lluvia en el olor de las nubes. La hermana se acercó hasta sentir el vapor. Miró dentro y no vio leña. Vio algo que latía. La casa respiró hondo. La mesa repitió el aire. Los tarros vibraron apenas, alineándose como soldados. La hermana detuvo su avance. Tensó una cuerda invisible con el pensamiento. Algo en el marco del horno parecía suelto. Una pieza mínima que no pertenecía a una cocina, sino a una trampa. El hermano tosió para distraer. La jaula respondió chirriando un lamento. La anciana giró la cabeza, perfumando el ambiente con su gesto. Caminó hacia él, lenta, segura del paso. La hermana metió la mano en el borde del horno. Encontró la pieza, un gancho pequeño, frío. Lo giró apenas. La bisagra cambió de lugar, como si el horno hubiese aprendido un nuevo modo de cerrarse. La casa no quería que eso ocurriera. El suelo se tensó bajo la resina, endureciendo el paso. La hermana jaló del gancho. El horno respondió con un quejido profundo, una protesta que recordó un corazón despertando a golpes. La anciana lo escuchó y cambió de rumbo con una agilidad imposible para su edad aparente. El hermano empujó los barrotes. No cedieron. Probó con el peso. Nada. Probó con el ritmo que la casa marcaba sin querer. 1, 2, 3, pausa. 1, 2, 3. En la pausa el metal se ablandaba. Empujó entonces. La jaula se elevó un pulso, suficiente para que un pie escapara, luego el otro. Dejó la piel en el hierro. Ganó aire. La anciana llegó al horno. Metió medio cuerpo, tanteando una palanca interior para forzar a la hermana a obedecer. No vio el cambio en la bisagra. La hermana aguantó el ardor de la pieza y esperó el ritmo. 1, 2, 3, pausa. Entonces cerró.
El golpe no fue un grito, fue un sello. La puerta del horno mordió las ropas de la anciana. Las llamas crecieron, como si una mano invisible hubiese decidido girar el mundo un poco más rápido. La casa se convulsionó, dolida. Los platos cayeron sin romperse. Las sillas se pararon de golpe. Obedientes. El hermano alcanzó a salir. La hermana sostuvo la puerta con todo su peso mínimo, con todo su miedo convertido en herramienta. El olor cambió. Ya no era dulce. Era algo entre metal y lluvia. El horno rugió y la casa, por primera vez, pidió piedad sin saber cómo hacerlo. Una victoria mal calculada empezó a mostrar el precio. La puerta del horno tembló bajo golpes nuevos, no de manos, de algo más grande que la anciana, algo que usaba su cuerpo como llave. Las paredes punzaron, las vetas brillantes se estiraron como tendones. El techo dejó caer polvo de azúcar que raspaba la garganta. La hermana soltó un segundo para respirar. La puerta no se abrió, pero el rugido cambió. El hermano buscó salida. La ventana era ahora un espejo lechoso. La puerta principal se había convertido en un dibujo. La casa tomaba decisiones, y ninguna incluía dejarlo salir. Encontraron el sótano detrás de una cortina que antes había sido una pared. Bajaron por escalones que no existían hacía un minuto. Frascos alineados en la sombra los recibieron con susurros atrapados. Dentro no había alimento. Había voces, pequeñas como insectos. Muchas. Eran nombres sin boca, recuerdos sin dueño, promesas concentradas. El centro del sótano tenía un círculo. No era dibujo. Era cicatriz. Allí el latido se escuchaba más fuerte. La casa tenía corazón, y no estaba en el horno. Estaba abajo. Algo lo alimentaba con cada crujido de hambre ajena. La hermana rompió un frasco. Los susurros escaparon como vapor frío. El círculo palideció un instante. Rompieron otro, después otro. El latido perdió compás. Los susurros ya no eran insectos, eran viento direccionado. Empujaron hacia un corredor nuevo que se abrió en la tierra, húmedo y directo como un túnel de animal. Arriba, la puerta del horno gritó con voz de madera rota. La mesa se volcó sola. 2 platos quedaron intactos, 2 vasos llenos, y 2 sillas se deslizaron al centro, esperando calientes. El corredor los escupió al bosque, como si el bosque los hubiera parido de nuevo. La noche era la misma, pero no. El aire estaba lavado. Las hojas no susurraban órdenes, sino advertencias. Corrieron sin preguntar a los pies, con el pulso todavía siguiendo el ritmo aprendido allá dentro. Guiados por los primeros pájaros, llegaron al borde del pueblo al amanecer. Las casas parecían contar otra historia, una donde la gente duerme y se despierta sin saber que algo los olió mientras soñaban. Buscaron su cabaña. Estaba allí, pero no del todo. Las paredes tenían el mismo color, el mismo tamaño, pero el olor era otro. Sin dulzura, sin calor, sin padre. No encontraron al hombre. En su mesa había harina y un cuchillo. Afuera huellas que no llegaban a ninguna parte, vueltas sobre sí mismas, como el rastro de quien quiso regresar y solo encontró su propio miedo. La hermana guardó el cuchillo. El hermano tomó la harina. Aprendieron la lección del rastro que comieron los pájaros. La casa del claro no volvió a verse, pero a veces el viento trajo un aroma que no debería existir tan lejos. Un dulzor cansado, un eco de horno.
Una promesa que no aprendió a desaparecer. Entendieron entonces que la victoria se parecía a cambiar un nombre por otro, a hacer un silencio más ancho para que otros pasen sin caer. Esa noche encendieron una fogata pequeña. Compartieron la harina con agua hasta hacer una masa pobre. Comieron despacio, como si cada mordida fuera un voto. Decidieron no dejar rastro, no dejar migas, no dejar olor que los persiga. Porque el bosque no es el enemigo, el hambre tampoco. El enemigo es la puerta que se abre cuando todo duele y la promesa que llega con perfume perfecto. El enemigo es creer que lo dulce salva.